Özbekistan'dan gelen ustaya şöminemizi de yaptırıyoruz. Çünkü çok siyah yapıyor camları. Ateş tuğlası yaparsak güzel ısınıp sıcağı cama verince camı karartmıyormuş. Onun için içine 5'e 20 tuğladan gökyüzüne yükselen güzel nameyi duymuş. Duvarlarına, 3 duvarına öreceğiz. Namiye'nin şarkı söyleyişi sonuna kadar sobanın içinde deseni var ama benim için deseni önemli değil. Önemli olan şu camını karartmasın. Çünkü her ateş yaktıktan sonra bunu devamlı yıkamak vallahi ölümle beraber. Bir kere yıkarım. Sonra ateşi yakınca devamlı böyle ateşi yapacak. Temizleyecek. Biraz evvel tüccar Numan'ın oğlu Hasan'ın köşkü önünden geçerken cennete layık bir kahve duydu. Şimdi usta böyle girinti çıkıntı yerlere gidip dışarıda tuğlayı oyup geliyor. Böyle komple örecek buraya. Bakın burasında oydu. Sonra bitmiş haline göstereceğim. Merak edip araştırdım. Şömine sobamı göstermek istiyorum. İçine tuğlasını ördüm. Göstereyim size içindeki tuğlayı. Bakın gözüküyor. Şimdi aradaki farkı da anlatarak size anlatacağım bunu. Bayağı bir sıcaklığı buraya kadar geliyor. Yerler wow çok fena sıcaklık vurmuş. Normalde böyle olmazdı. Tuğla olmadan böyle olmazdı. Çok yansıtma yapıyor. Sıcak yansıtması yapıyor. İçini de göstereyim size. Elimi yakmadan nasıl göstersem. Eldiven koymamız lazım. Çünkü çok fena ısıtıyor artık. Şimdi göstereceğiz içine. Yavaş açmak lazım ki şeyi yukarı çıkmasın. Tütünü yukarı çıkmasın. Sobanın içini göstereyim. Sobanın içi böyle. Cam kapkara olmuştu. Bakın cam gözüküyor oradan burası. Camın siyahlığını ateş tuğlası yansıma yapıp yanmayan kurumu yakıyor. Tabii şömine yakmakta odun yakmanız da odunun kalitesi de önemli. Ama biz ormanda yaşıyoruz. Bizde meşe odunu burada yok. Antalya'da bizde hep çam. Meşeyi özellikle satın almak lazım. Ama biz mecburuz. Buradaki odunları kullanmakta. Yandım ya. Piştim. Bunu kapatayım. Evet, şömineni ateş yandıktan sonra videoya alayım dedim. Şimdi şömineyi içine ateş tuğlası ördük. Ördükten sonra acayip fark etti. Şu an içinde
köz olmaya başladı. Çam bu. Başka bir kaliteli bir ağaç değil. Çam, sıradan bir çam. Köz şeklinde duruyor. Komple bütün hava alanları kapalı. En kısık şekilde yanma sisteminde duruyor. Ona rağmen cam tertemiz. Ateş tuğlası ısınıp camdan sıcağı yansıtma yaptığı için camı yakıyor ve evi de daha fazla ısıtıyor. Aynı zamanda üç tarafında taş örüldüğü için baskıyla yanmayacak odunu bile yakıyor ve hemen hemen benim külüm sabahında kalktığım zaman kül her zaman tamamıyla yanmış, toz şeklinde oluyor. Böyle yanmamış kömür gibi olup kalmıyor hiçbir zaman. Tamamıyla yanıyor. Ve gerçekten cam yıkamadan kurtuldum. Hemen 10 gün oldu usta yaptı bunu. Yaz mutfağımı yaparken 10 gün 15 günden bu yana kullanıyorum. Bir kere yıkarım en başta. Ondan bu yana kullanıyorum. Biraz toz olmuş olabilir. Ama tertemiz, ateşi görüyorum. Alevi görüyorum. Bir yaktığın zaman bir şey oluyor. Kararıyor. Sonra tekrar çok olunca, sıcak kalorisi yüksek olunca kendi kendini tekrar temizliyor. Vallahi kurtuldum şey yapmaktan, cam yıkamaktan. Külüm kaliteli oldu. Kül tamamıyla yanıyor. Az oluyor. Toz şeklinde oluyor kül. Ayrıyeten evi sıcaklığı taş hapsettiği için daha fazla sıcaklık şey yapıyor. Yansıması fazla oldu. Evi çabuk ısıtmaya başladı. Tabii şömine büyük havalandırmaları var. Sıcak hava üfleme odaları var. O harici yine kalitesi, sıcaklık kalorisi daha yükseldi. Tavsiye ederim. Birkaç şöminesi olan arkadaşları gördüm evinde. Resimlerini koydular. Camları simsiyahmış. Bu olay yaptırırsanız tuğlayı bana ustam ördü. Ama bir de ayrıca yine bir şey söyleyeyim. Şimdi normalde döküm sobaların içi siyah oluyor, demir oluyor. Kapkara oluyor. Şu olay sadece görürsünüz. O ateşi görürsünüz ama tuğlayı koyduktan sonra tuğla sobanın içine yansıma yapmaya başladı. Işığı yansıyor. Yansıma yapıp içerisi elektrikte olmadığı zaman tamamıyla ışık vurur oldu. Önceden karayken, demirken bu olay olmuyordu. Şu an hem daha fazla ışık yansıtması yapıyor, sıcak yansıtması yapıyor, camı yapıyor, temizliyor. Tamamıyla odunu mükemmel şekilde yakıyor. Kalmıyor, duman olayını azalttı. Çok güzel şekilde yanmayacak. Odunu da yaktıktan sonra, iyice ısındıktan sonra ıslak odunu bile koysanız tuğla sıcak olduğu için sıcakla, baskıyla, kendi baskısıyla tekrar yakıp yanmayacak olanı kurunun yanında ıslak da yanar gibi bir şeyinden o da yanıp gidiyor. Güzel oldu. Yani tavsiye ederim. Şöminelerinizin içine ateş tuğlası yapın. İnceltmeyin. 5'lik koydum ben. Ateş tuğlası 5 santim kalınlığında. 5, 6, 7 santim ne kadar kalın olursa o kadar güzel. Hiç 3, 2, 4 yapacağım diye uğraşmayın. En az 5 koyun, tavsiyem böyle. Kurtulursunuz cam yıkamaktan. Kül de az oldu. İyice toz şeklinde yaptığı için külü de çok azaldı. Külleri zaten ben atmıyorum. Bitkilerin altına gübre olarak kullanıyorum. Ateş tuğlası önemli. Ateş yakılan sobaların, şöminelerin, ocakların içine yapılırsa işlem daha da kaliteli oluyor. Farkı görürsünüz. Deneyin, bakın, görün. Yani zarar etmezsiniz. Yapın, kaliteli bir şey, zarar etmezsiniz.